Baru ini, mereka sangat segalanya, menembus apapun yang tidak bisa dipahami oleh pengertian pinggir jalan. Tidak akan bisa dicapai, tidak bisa dibincangkan dengan teori dan pendekatan apapun, bahwa kasih sayang ternyata tidak cabul. Ternyata terasa semakin pesat lajunya, walau waktu yang selalu tergesa-gesa terasa berhenti. Ternyata bukan godaan untuk mendesah dan terengah, bahwa kasih sayang ternyata tidak pernah menawarkan kesempatan untuk tanya jawab yang tak berkesudahan, bahwa kasih sayang ternyata sebuah ruang kedap suara yang merayakan senyap sebagai satu-satunya harap yang makin kusyuk pelukannya. Kalau senyap yang tanpa aroma, tanpa warna, tanpa sosok, tanpa aksesori mendadak terbanting di lantai, kemudian melesat terpental ke langit-langit untuk turun perlahan, sangat perlahan, memeluk dan membujuk mereka berdua, agar tidak usah mengatakan sepatah kata pun, sedesis apapun, sebab kata cenderung berada di luar kasih sayang, dan kasih sayang tidak bisa disidik dengan kata apapun. Sekalipun berupa sabda bahwa ketika berpelukan, mereka merasa seperti dituntun untuk sepenuhnya mempercayai bahwa kasih sayang tak lain adalah kitab suci yang tanpa kertas, tanpa aksara, tanpa surah, dan ayat tanpa parabel, tanpa kanon, tanpa nubuat, tanpa jalan, tanpa karma, tanpa gerak, tanpa siut, yang membujuk mereka membayangkan 2 ekor kuda jantan dan betina yang saling menggosok-gosokkan lehernya di perbukitan ilalang, yang menjanjikan tempat bertengger bagi butir-butir embun terakhir. Kalau cahaya matahari pertama bersinggungan dengan cakrawala, bahwa kasih sayang adalah kitab suci yang tersirat, bahwa kasih sayang beriman pada senyap, bahwa kasih sayang beriman kepada senyap. Novel Hujan Bulan Juni oleh Sapardi Djoko Damono.